Ухтаса «Спартак» клубысь боечьяс бергӧдчисны гортас некымын медальӧн. Спортсменъяс петкӧдчисны рытыв-войвывса чемпионатъясын тхэквондо да кикбоксинг кузя. Зарни призёръяс пӧвстын весиг ныв. Чеччыштігӧн удитны инмыны соперниклы юрас. Тайӧ зэв сьӧкыд приём, вермыны вӧчны сӧмын бура тренируйтчӧм йӧз. 15 арӧса Мария Фроловалӧн тайӧ артмис и босьтіс медводдза места нывъяс костын. Это, во-первых, даёт баллы большие. Тайӧ вермӧмыс водзӧ вылӧ сетӧ уна содтӧд балл быд спорт сикасын. Но колӧ пасйыны, тайӧ техникаыс оз ставныслӧн артмы. Колӧ ёна дасьтысьны, неуна кӧ мӧд ногӧн чужъян, тайӧ лоӧ нин правилӧ торкалӧмӧн. Мария 7 арӧсын воис кикбоксингӧ. Ордйысьӧмъясын пыр петкӧдчӧ, но медводдзаысь шедӧдіс зарни. В последнее время расслабляюсь, слушаю музыку. Ме бура шойчча быд петкӧдчӧм бӧрын. Некодкӧд ог сёрнит, весиг бать-мамкӧд, мед некод эз торк менӧ водзӧ ордйысьӧм вылӧ настроитчӧмысь. Мария кындзи рытыв-войвыв кытшса сборнӧйӧ веськаліс нӧшта Олег Сыроватский. Зон босьтіс эзысь медаль. Ӧні спортсменъяс дасьтысьӧны Россияса первенство кежлӧ, мый мунас майын Кемерово карын. Накӧд тшӧтш Россияса ордйысьӧм вылӧ мунасны и тхэквондистъяс. Карина Савельева рытыв-войвывса петкӧдчӧмын босьтіс бронза, а Владимир Савинов — зарни. Это были серьёзные соревнования для меня, первые такие. Тайӧ вӧліны менам медводдза ордйысьӧмъяс татшӧм тшупӧдын. Меным пыр жӧ сюрис зэв вына соперник, тышыс вӧлі чорыд, и ме ачым весиг гӧгӧрвои, мый ме ёна ог на куж, а мый бура артмӧ нин, и кута та вылын водзӧ уджавны. Апрельын нин Владимир кутас петкӧдлыны рытыв-войвыв кытш Россияса первенство вылын, мый котыртасны Самараын.